Tut ne so. Hey, hey. Hausfrauenwörter, kennst des nicht? Depp, ich mach sauber und ihr schleicht euch jetzt aa. Wart emal. 's ja grad emal 8. Ja, 8 in der Früh, auf geht's jetzt. Du meinst aa bloß, weil du jetzt des größte Rohr hast, kannst du uns heimscheichen. Wer sagt denn, dass ich des größte Rohr von uns hab? Na, net weil ich des größte Rohr hab, sondern die Telefonnummern von eire Freundinnen. Und von deiner Mama. Au, weh Zwick. Packen mer's lieber, tät ich sagen, oder, Thomas? Aber vielleicht grad des Norgerl noch. Ja, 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 is schon recht. Komm, mir gängen. Du wirst dann wahrscheinlich heimfliegen, oder? Mit deinem Turbobesen. Aus jetzt!